Иран ӕмӕ Уӕрӕсейы хсӕн ахастдзинӕдтӕ куыд фидардӕр кӕнынц, уый тыххӕй ӕрныхас кодтой сӕрмагонд ӕмбырды. Архайдтой дзы Цӕгат Ирыстоны национ ахастдзинӕдты фарстаты фӕдыл министрад, ӕхсӕнад Иран-Иристон ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны хӕлардзинады хӕдзары минӕвӕрттӕ. Мадзал ацыд национ зонадон чиныгдоны. Архайджытӕ сӕ размӕ цы фарстатӕ рахастой, уыдоныл бӕлвырдӕй ӕрдзырдтой. Се хсӕн ирайнаг ӕмӕ ирон ӕвзаджы хсӕн иудзинад, ӕрбайсгӕ дзырдтыл ӕмӕ сӕ иухуызон нысаниуӕгыл, Ӕгъдӕутты уагӕвӕрды дӕр ис иумӕйаг фӕзилӕнтӕ. Уыцы ууӕлтӕ фӕлхатгӕнгӕйӕ, ӕмбырды архайджытӕ скодтой хатдзӕгтӕ. Иран ӕмӕ Цӕгат Ирыстонӕн иухуызон уидӕгтӕ ис, уымӕй уӕлдай ма нӕ культурӕ ӕмӕ традицитӕ дӕр кӕрӕдзимӕ ӕввахс лӕууынц. Уымӕ гӕсгӕ ахӕм ӕмбырдтӕ ахсджиаг сты. Фӕнысан ма кодтой, цавӕр ӕххӕстгӕнинаг хъуыддӕгтӕ хъӕуы снысан кӕнын, уыдон. Алчидӕр сӕ йӕ фӕндон бахаста. Современный Иран, он ну, важное государство, неплохо развивается, самодостаточное, в мировой политике огромное влияние сейчас оказывает, естественно. В Иран тоже смотрят, интересно, какой наиболее родственный народ в России, чтобы как он был мостом между Россией и между Ираном, это родственный народ, но осетины. И вот они, мы бываем часто, и они радуются, что мы приезжаем, и они хотят вот налаживать более тесные отношения.